right ethama la ukhona asashaye nejikana asithele godini wangabuke emuva esengiphina ngokuva ngevoice kuphela nakhona nje ngathi awuneme neze ekanti kwenze njani na wahamba nomkhulu wathatha ithama lomncane manje nogogo usithele godini ekanti kwenze njani na emkhulu lozala mama kanti kwenze njani na anisaveli nasepusheni sengisimelele please anisibheke uyazi la mhlabeni zimbi indaba ekufa kuthatha lomncane thatha lomdala engapha nangapha siyashibilika siyavuka esifuna imali abantwana abalambile ekhaya enenebhuna lifuna ukusibhadala lisitshela ukuthi half a life is better than nothing esengiphenduke likhehla lika 24 years nomhlaba lo uyahlaba ngishaya ngengoza esengikhumbule amagama akho uthangishisimbe phonkuphukele emsamo uthangishisimbe phonkuphukele emsamo sure babuye bathu amabahambe babuye bathu amabahambe babuye bathu hey ngibonga uNkulunkulu nemadloda ulomfana lophile ngaphandle kwelithime lisekhona lithemba naloku njena lalela ngutekele lena ndzaba ixosha emahloni usathane uke wangidova bathi kuphelile ngami shout out to my brother Nkonyane RIP anyways nentodzana yababe yathi phela tonotethu bengingubani abedniko nabo bhuti bakhe emlilweni with the living God lidlodlamumba sami sibhlungu ngemndeni wami lo washisa eBrewery kuhle kwemaphepha ngikhululeko bese ngithi ngitholile I guess mele salo ngiba ngMoses thatha umhlala phansi litholo phansi ngiguqe salo ngimela wena mntana